Jadi, cerita. Jadi, di hamu tulang nami Matondang dohot hulahula nami Siregar dohot raja ni dongan sahuta nami. Na songon i hita dua di kamarna, dison ma hita asa tapamasuk amanta on tu ruma-ruma na so pinungka di tanganna. Jadi anggo na masa be. Namun ini susah juga. Di hamu tulang nami, tulang nami Matondang ate. Songon i do na masa be. Molo tung pe hami pamasukhon angka songon na jam. Makanya songon i do na ate karena tulang ma. Jadi, dison ma hita, hita lumobi di boru bere bere nami. Asa tapamasuk, sai dijalo angka tulangta do dison. Nunga. Dipamu, dison. Ulos ni ma dibaen, ulos ni. Boi. Ai, dipamasuk tangan. Berarti diangkat malah langsung. Diangkat masuk. Kalau salah masuk, kan? Salah ro do, salah ro. Salah ro do. Jadi, apa do ulos na ate? Jadi, tangkap ma. Disungkun tanganna i. Dison di jolo. Sian on angka hulahulanta ma manjalo ate. Ai bantu hamu hulahulanta i. Atau jelas, jolo pamasuk hamu tanganmuna tu samadungna i. I do. I do. Tiup hamu terus, tarik hamu ini. Iya, iya. Oke, palan. Nah. Iya. Iya. Langsung, langsung. Langsung, langsung, langsung. Iya, oke, sih. Kita mau sini. Sini. Boha, nga so be hamu tulang, tokang, dohot hulahula Siregar. Gabe, amang boru. Jadi parjolo ma hata huasi sian hami, dung hata huasi, hupasahat hami ma parjolo tu tulang Matondang. Baen saput ni berena. Na paduahon hami sian on, mambaen tu sampe tua ma di inanami. Ai sian on disauri dongan sahuta ma. Dung i papungu ma sian on hamu ate. Pos ma roham tulang, ro mambaen tangiang. Songon i ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi di hamu tulang nami, hulahula nami, raja ni dongan sahuta nami. Di Maluku tutu, nunga mompo natuatua on tu inganan na so pinungka di tanganna. Tangkas do tutu, amanami on, na pipir maranak marboru, marpahompu sian, marpahompu sian boru. Alai adong dope tutu iboto nami, na so hot ribe dope. Alai anggo umurna marhitehite pangompuon ni damang on, hami hamuna angka tulang, raja nami, anggiat boi tu angka ari na mangihut ni on, natuatua nami on, sahat on tu na marnini, sahat tu na marnono inong nami on. Laos songon i angka berem on, pahompum on, anggiat jolma na marbisuk on, jolma na sea tu joloan ni ari on. Pos do roha nami di pudian ni ama nami on, lam sada roha nami, lam dumenggan angka pansarian na tama asa boi baen hami lam dumenggan tu hamu tulang dohot tu hamu sude hulahula nami. Molo tung songon i pe hata patujolo sian hami, mauliate ma tulang, mauliate ma di hita saluhutna. Botima. Jadi saonari pe pasahat hami ma tu tulang nami Matondang. Mauliate ma amangboru, partingkian on na dipasahat hamu tu hami tulang Matondang. Jadi di ampara sidoli nami Siregar, parjolo ma tu hami ate. Mauliate ma. Gabe ma hami na horas di punguanta di parnangkok ni mago ni ari on, di hamu raja ni pamoruon nami marga Panjaitan. Amangboru, nunga dibuhai pangula ni huria ulaonta. Dipasahat hamu ma nuaeng partingkian on tu hami tulang matondang. Di adat habatahonta i, tingkos ma i tutu, molo ama parjolo borhat manang na marujung ngolu, sai tulangna do pasahathon ulos parpudi. On pe rade ma hami amangboru, asa tamulai ma ate ulaonta. Tu jolo ma hita, jolo, Bang, Abang, dos rohanta. Dos rohanta, mauliate ma di pangula. Punguan na sarimatua. Parjolo tu ho ito, dohononku ma, benget ma roham. Martangiang ma ho tu Debata, asa turpuk na hula ma angka pahompunta tininggalhon ni na eo. Songon i di hamu angka ibebere nami, ate, bege hamu na tua, hamu tolu, hamu boru, ate. Annon adong do partingkian laho pasahathon angka hata na uli tu hamu. Dison jongjong do hami sian tulang matondang. Tangkas do i amangboru, ia lae nami na tapadopado na sarimatua on, di tingki sorang on, ro do natuatua nami manang tulangna pasahathon aek ni unte dohot parompa. Di tingki on, topet ma on di ari Rabu. Tapatupa ma antong na adat di habatahon na pasidung ari-arina. Dipaboa hamu tu hami tulang matondang, na laho pasahathon ulos parpudi, ulos saput. Di pangidoan nami tu Amanta Martua Debata, sai anggiat ma antong manaputi na uli, manaputi na denggan tu laengkon, tu angka pinomparna. Lae, na so dibege ho alai dibege tondim. Jongjong do hami dison angka lae manang ni tulangmu. Molo tubu pe ndang sude hami dison angka tulangmu. Di angka halangan na uli, halangan na denggan ma i laengku. On pe hupasahat hami ma ulos parpudi. Lae, on ma parjolo tu ahu, anak ni damang na pasahathon ulos saput tu angka berena. Martinangi ma antong Amanta Martua Debata. Sai dilehon ma angka siganjang ni umur muse tu angka pinomparmu tu ari na mangihut. Asi ma roha ni Tuhan. Jalo ma laengku ulos parpudi on. On ma lae, ulos parpudi, ulos saput tu ho. Jadi amangboru, songon i ma jolo ulos saput manang ulos parpudi sian hami tulang matondang. Ala adong dope sesuai pangkataionta di ria raja na bodari, partingkian laho goraonmuna hami pasahathon angka hata na uli, hata na denggan tu angka keluarga, lumobi tu pomparan ni lae nami on. Pasahat hami ma tu hamu, asa uduti hamu ulaonta tu hulahulamuna Siregar. Sibotboti ma hami amangboru, songon i ma jolo sian hami tulang matondang, mauliate ma. Gabe, horas ma. I pe ala nunga baen saput do tulang nami matondang. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami Siregar, na mambaen adat na hombar tu borumuna, tu natuatua nami, pasahat hami ma tu hamu raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Di na ro hami hulahulamuna laho pasahathon ulos gabe tu boru nami, apalagi Amangboru, hubereng hami hamuna. Taruhon ma hamu tanggi. Asa dohonon ma amangboru. Tampunan ni Sibaganding ma tutu di dolok ni Pangiring. Horas ma hamu angka amangborungku. Mangulahon angka enda. Sai horas ma hita di Pangiring. I ma tutu. Jadi di hita pe sitampuk bulung-bulung. Na rohangku, adong ma pasahaton. Sapudi godang ma di ulaon parjolo na dohot na tu Tuhanta Pardengganbasa. Manang aha pe na masa di hita, tong ma. Eda, nga hubaen, nga huboto songon dia do dok ni ulos tujung on. Nga hutaon be i, nga hujalo be i. Alai songon nari ingkon au ma hape mangampehon on tu abara ni edangku. Kuatlah, edangku. Mungkin aku saat itu menerimanya masih lebih muda. Eda sudah cukup tua. Eda sudah punya cucu. Sudah mengawinkan anak, sudah mengawinkan boru. Saat aku menerima ini, Eda, Eda sendiri tahu masih SMP peramanmu itu. Tapi aku kuat karena pertolongan Tuhan. Yang saya maksud di situ, Eda, kuatlah, Eda. Bukan berarti aku sudah cukup baik, sudah cukup bagus, tapi apalah salahnya kalau yang memang yang bagus itu kita tiru. Kita boleh saling mengajari, saling menguatkan. Jadi sonari be, edangku, ampehononku ma hape tusi tu abara. Tu simanjujungmu ampe ma tu abara. Ulos na dokdok on di parborhat ni amangboru nami on. Jalo ma, Eda. Jalo ma di bagasan tangiang asa margogo ho, edangku. Botima. Jadi songon i ma, amangboru. Nah, amangboru ate. Borhat do amangboru, Tuhanta. Jadi satumbuk i ho, amangboru. Ingot sada nai. Bolo boi ia, lehon Tuhan ma di dongan tubu. Asa dapot ia sirongkap ni tondi ni berengku sian pudi. Dapot ma tutu na niluluan di pemerintahan. Songon i pe ho, amangboru, di na mompo tu bagasan manogot. Sai anggiat ma mompo na uli, mompo na denggan tu pinompar ni angka amangborungku, amangboru da. Selamat jalan ma, amangboru. Jadi sahat-sahat ni suru ma, sahat ma inna tu bontean. Nunga sahat ulos siap ketua di namborungku. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Ima sian hulahula Siregar. Mauliate ma raja nami, on pe disauri raja ni dongan sahuta. Pasahat hami asa disauri raja ni dongan sahuta nami. Di hita dongan sahuta, ala naung ro do gora-gora ni hami tu bolon ima marga Panjaitan, asa tabaen angka na uli, angka na leleng. Jadi, parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot denggan ni basana do boi hita marhahipason ima di na paru-paru angka ni natuatua on. Luluan na sari matua. Di hamuna keluarga besar marga Panjaitan, dison jongjong hami sian dongan sahuta, dalan nami di na mangalean hata tu partoga, manang didok ma di jaman saonari on hata parmompoon. Molo dipaihutihut do tutu sitangkasna, anggo na on memang dalan perobatan do apala di parmompoon on. Alai boha baenon, i do huroha tingki na huroha. Hita naeng marsangkap ingkon dongananta tu sampe saur matua. Alai ingkon na parguru sude hagogoonta tu Tuhanta. Songon i ma nila niba on na tininggalhon hamuna di sude keluarga. Asa anggiat ma hamu sada ma rohamuna di na papasahathon dongan sahuta ima di patik palimaon i. Apala di tingki on nunga masuk pe lae on tu rumana na so dipungka ni tanganna. Asi ma tong Tuhan, jala nunga dipasahat olo ni ulaulanta ulos saput dohot ulos sampe tua, ima iboto nami dikon. Mompo ma na panggabean, mompo ma parhorasan, dipakon ni Amanta Debata. Amanta on gabe do. Sirsir do maranak, sirsir do marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Las ditinggal hamu pe na so marsohotan. Asi ma roha ni Tuhan antong. Mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok. Di pudian ni amang lae nami on, asa ro ma angka sirongkan ni tonina. Ima tutu. Tutu ma roha nami, bangga na tiang ni ruma, bangga tiang ni poso. Nga gabe lae nami on, gabean ma hamu na umposo. Ima tutu. Tutu ma na sahat tu bontean. Nga sahat tabaen parmompoon ni lae on, sai sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma jo hata. Gabe. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Asa i pe tong hupasahat hami tulang tu hamu, asa paartihon hamu hata na uli hata na denggan i tu angka na on. Dos ma rohamu. Mauliate ma di punguanta. Di na singkop tapatupa adat parmompoon amangboru. Sian hami tulang matondang hupasahathon ulos parpudi manang ulos saput sian ampara sidoli nami hulahulamuna Siregar na pasahathon ulos jujung sampe tua. Tangkas do i tapadalan di adat habatahon pe dungkon ni ompunta sijolojolo tubu. Sai anggiat ma antong di parnangkok ni mataniari on, mompo ma na uli, mompo ma na denggan, saput ma angka na uli, saput ma antong angka na denggan tu pomparan ni lae nami on lumobi. Songon i nang tu hamu keluarga besar Panjaitan. Amangboru, di na singkop tapatupa adat parmompoon on, asa denggan ma ampu hamu songon na nidokkon ni natuatua, harbang ma antong dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Hata pasu, hata na uli, hata na denggan pinasahat ni hami tulangmuna dohot hulahulamuna Siregar, ampu hamu ma i hot mardongan ni jabu. Ima tutu. Mauliate ma amangboru, asa tauduti ganjang dope angka ulaonta. Songon i ma hata pampuho tu hamuna raja ni pamoruon nami marga Panjaitan. Mauliate ma. Jadi i pe, di hita pe, lumobi di hamu hasuhuton, nunga dipatupa hulahulanta dohot tulangta, dohot disauri dongan sahuta, ima parmompoon ni natuatuanta on. Sai pe, taampu ma na uli na denggan, dos ma rohamuna, parjolo ma tuduhon nami. Asa mangampu. Molo tung pe sada, boi do. parpudi di pargomgom ni ulaon i. Iya, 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 iya. Iya. Pegang tanganmu nanti. Amanta raja, inanta soripada na di parsangapan. Tama dope hita mangkaposi Tuhan i, dia dope hita hahipason, sahat tu dia dunia roha nami on, dia dunia di Manabuh on. Parjolo sahali mauliate di pangula huria naung mamungka pamasukhon tu ruma-ruma. Sai anggiat ma dilehon Tuhanta hahipason sude hamu amang pangula huria. Di raja i Matondang, di raja i Siregar, dohot raja i dongan sahuta. Dohot sude hami na mardongan tubu Panjaitan dohot boru, pahompu, bere, ibebere. Mauliate do dohonon hamu hami naung dipasahat hamu raja nami. I ma saput tu damang on. Sai manaputi na mauli ma i, manaputi na denggan. Di sude tu hami pinompar ni abang on. Nang di tulang nami Siregar, naung dipasahat hamu tu ujung, i ma saput tu ujung, sapitua tu angkang nami. Sai anggiat ma tua ma tu abarana, gabe ma tu abarana, dilehon hahipason gogo di angkang nami on. Marpangidoan hami sian keluarga, boan hamu tangiang di boru nami na so dapot dope rongkapna. Sai anggiat ma dipatudu Tuhan rongkap di tondina na uli na denggan. Nang di anak nami, molo so tarida dope tangiangkon hamu raja nami. Asa sehat-sehat ibana di parantoan. Songon i ma hata huasi sian hami keluarga. Nunga godang angka mangalean poda hamu tu hami. Dilehon hamu waktumu, tingkimuna na uli di Manabuh on. Songon hata ni natuatua ma dohonon, tutur ni na duhut, tio-tio ni na lope. Hata pasu gabe, pasu horas na dibuat hamu, unang ma mura, unang ma muse. Sahat solu, sahat tole di Tigaras. Na sahat be dibaen hamu tu ruma-rumana na sinungkatananna, sahat ma hita tu gabean, sahat ma tu parhorasan, horas ma sian hami keluarga. Songon i ma pahompu, anggiat ma tutu nang 17 cuma di 10. Di hata pasu panggabean na pinasahatmuna di angka raja nami. Ampoon nami tong martonga ni jala. Jadi tulang, hamu ma ujung hamu ma. Dos ma rohamu, baen hamu ma, hamu pe santangiang.